605 Wrestling. Wrestling the way it was, wrestling the way it should be. Ladies and gentlemen, welcome to 605 Wrestling. Wrestling the way it was, wrestling the way it should be. I'm the disembodied voice of your host, the eclectic gentleman Stephen Watts, and as always, we have one heck of a card for you tonight. You'll see AWA World Heavyweight Champion Rick Martel defend the title against former champion Nick Bockwinkel in Japan. We'll jump back stateside to see Ken Patera take on Superfly Jimmy Snuka in a 2 out of 3 falls match. And then jump back over to the Orient for our main event as we see StanHansan take on former NWA World Heavyweight Champion Dory Funk Jr. But before we get started, don't forget to like, share, and subscribe, and comment below on what wrestling superstars you would like to see in future episodes. Now let's go to ringside for our very first match, Tony Atlas versus Maniac Mark Lewin. With me is Tony Atlas here on the Best of Texas Wrestling. And Tony, we call you Mr. USA. We'd be right, wouldn't we? Yes, sir. In May, I won the 1979 WBBG Mr. USA contest in New York. And I trained, a little bit different than my wrestling training. Because with my wrestling training, I trained for speed, ability, flexibility in the ring, and strength. But in bodybuilding, you just train it for, for a body. It is hard work, and it's altogether different than wrestling training. But in a way, it helped my wrestling because it straightened parts in my body that I don't ordinarily work when I'm wrestling. What sort of a combination would you advise youngsters to use to get a good body? Well, you don't want to start off with weight that is too heavy. The best thing for a person to never lift weights before is to just start off with the bar. Then as weeks go by, you add weights onto the bar. You don't want, if you start off too heavy, you're going to end up hurting yourself if you don't know what you're doing. Weights is very serious, and you got to be careful how you lift them because you could very easily get hurt at weight training. I started weight training because I wanted to be bigger and stronger to wrestle, because my dream was to be a professional wrestler, and I knew in order to be a professional wrestler and compete with top competition, you had to be in top condition, and you got to have a strong body. You got to train every day. And you do that? Yes, sir. I train every day but Sunday. Sunday I go to church, but the other time I'm in the gym, I'm training, I'm running, and I'm concentrating on wrestling all the time, because the only way you're going to be good at anything, you got to put full concentration on it. And concentration is something that you have to learn, and Tony Atlas has not only learned it, but he earned everything that came his way by working hard for it. Up in the ring, Maniac Mark Lewin. And strangely enough, no Gary Hart in his corner as yet. There's the Maniac looking at his opponent, and there are a lot of fans who are looking at him. You have seen him in the interview that preceded this match. There is Tony Atlas, Mr. USA, one of the finest built wrestlers in the game and one of the finest built people in the world. And what we like about Tony is that Tony is primarily a wrestler. He is not a weightlifter turned wrestler, he is a wrestler turned weightlifter. That's Tony Atlas. He has used that power in the arms that he has there to maul Mark Lewin, and Mark Lewin doesn't take mauling easily. He is a tough customer. He went out of the ring almost voluntarily that time because the chop that hit him in the kidney was one that was not designed to make him stay there and take more. He really stung that one in the right area, and Mark Lewin decided that out of there was the better part of the strategy. Atlas, with all those muscles, you see them shake every once in a while as he tends to stay loose.
Atlas is well known all up and down the East Coast, where he has done the majority of his wrestling, and for good reason. They want him there, and he has got fire and power and ability. So Lewin tries now, since there is no Gary Hart out there, to see what he can do about Bronco Lubitsch. Lewin is Lewin. You hear that yelping bark of his all over the Coliseum. Atlas is trying to set him up that time, but he set him up. He has really set him up. That's man-to-man power. You don't treat Maniac Mark Lewin that way. Here is a man, look at that physique, and you'll know that he puts in hours and hours of solid, hard training. The leg split he's holding here right now is an excellent hold to just try to slow a man up. But watch Atlas. He's lifting that foot in spite of the pressure on there, and has managed to throw Maniac Mark Lewin completely off balance. Good move. Lewin feels lost. No Gary Hart. Impatient, Tony Atlas. It's a good sign in a wrestler when he wants to get in there and tangle. He's not looking to walk around and to recover. He wants to get in there and get the other guy before he can. Full Nelson, full Nelson. And Mark Lewin changes the hold without changing his body position behind him to rip across the face and the eyes of Tony Atlas. So Tony starts back up into that ring. He knows the count is going, and he gets pounded before he even gets into the ring. And a full Nelson this time for Tony Atlas, and he gives him a taste of his own medicine. He returned the compliment by ripping across his face, and the Maniac, holed up in the deck there, knows that he's up against the guy who is not going to take anything he does to him without retaliating as quickly and as well as he can. 5 minutes have gone by. 10 minutes remain in this match. Lewin with that hard overhand chop, and he goes for the grip on the throat, straight out choke, and of course he has until before five count to break it. Here is Tony Atlas returning the compliment. That's the second time in a row he has done the same thing to Maniac Mark Lewin, and he lifted him up off his feet with impunity that time and just dropped him like a bag of oats. Lewin ducked down, and it wasn't to tie his shoelaces. Lewin walking around now, whether he's concealing something in his hand, I'm not quite certain. Yes, now I'm quite certain. But he picks something up off the Coliseum floor, and Tony comes in with that eager stance of his, and he has grabbed that hand, grabbed the arm, and has taken the object. Well, I can see that they are not going to be pushing Tony Atlas around. There is a driving blow up into his throat. That was with the fingers stuck out
straight and joined, and he hit him with the tips of the fingers. Now Tony's in trouble. Here is Maniac Mark Lewin uncorking. And if you saw Tony's face instead of his back, you would see a look of anger on that face. And now as he starts to clobber Mark Lewin, Tony's temper has gotten the best of him. Oh, how he caught him that time with a solid smash into that ring post, and he's introducing him here to a chair, and that'll do him no good. And Tony Atlas decides that he's going to continue after Mark Lewin. There's the... Mark made a mistake. He pushed that chair up into the ring, and, well, I'll be darned. And there is Tony Atlas' method of dealing with Lewin. And no Gary Hart on the outside of the ring. Here, a variety of wallops, and Lewin is bleeding badly from that contact with the ring post. And Atlas follows him up and delivers more. He's got Mark Lewin hanging on the ropes in a way that we have never seen Mark Lewin treated before. And Lewin went over the top rope, hit the Coliseum floor, and I'm afraid that Tony Atlas, in spite of everything, is going to find himself disqualified. The one thing where a referee does not have a choice is in the throwing over the top rope, and he is blasting. There's the diving cannonball, and there is Tony Atlas, and the fans telling him to give him another one. Tony has lost this match. Technically, I'd say. He has been declared a loser on a disqualification, but he has proven to these fans that he is a winner. The way that he has mauled Mark Lewin, I have never seen anyone in the long time that I have seen Mark Lewin in the ring. I've never seen Mark Lewin handled that way, with or without Gary Hart. But Tony Atlas, making his debut here in Houston, proves that he is not only a man of muscle, he is a man of explosive temper, and certainly a man who can retaliate for any wrong done to him. That's Atlas pounding on Maniac Mark Lewin and chasing him out into the aisle, and there goes a headbutt, and Mark Lewin is knocked halfway up the aisle and in the direction of the dressing room, and he just took off like a scalded duck. And Tony Atlas, with his crowd roaring their approval, looks at them, and they're all telling him that he should have been the winner. There you see the fans giving their approval to Tony Atlas. What a match. What a surprise. Are you ready to see Billy? Wrestle a great deal from Color Time. Body slam into a complete bedroom group for just 99 cents. Spin into a new washer and dryer. Tag yourself a new living room group. Lock in a computer or big screen TV for just 99 cents. Pick up the phone and call today. Pin down your first week's rent for just 99 cents. There's no credit house, free service, and quick delivery. Now 8 convenient locations. Call now for delivery today. 王者とは富と名声。今 AWA 世界ヘビー級チャンピオンリック・マーテルにはそれらの全てが備わっている。それをファンが認めれば認めるほど他のレスラーからの風当たりは強くなる。一本のベルトをめぐる戦いは熾烈となる。今日の挑戦者はかつての王者ニック・ボックウィンクルだ。何かが起こるだろう。何かが間違いなく。果たして元チャンピオン
ニック・ボックウィンクル執念の王座返り咲きなるかどうか。そのニック・ボックウィンクル元チャンピオンの挑戦を若さでリック・マーテルチャンピオンが一周するか。 AWA 認定世界ヘビー級選手権試合であります。なんとも言えないコクのあるタイトルマッチが見られそうですね。そうですね。大変こう中身の質の高い試合が見られると思いますよ。さあ飛んだリック・ボックウィンクル、逆にラインボディアタックだ。ホームの体勢だ。カウント2だ。リック・マーテルまずチャンスをつかみましたがカウント2でやりました。リング下にさっとおりましたニック・ボックウィンクル。この辺りはさすがに豪快ですね。試合運びが、まあマーテルのねやる気をいなすような感じですからね。はい、アメリカマット界をリードする大きな3つの団体 NWA のチャンピオンが狂乱の貴公子リック・フレア、そして WWF が超人ハルク・ホーガン、そして AWA が若きリック・マーテルがチャンピオンであります。このリック・マーテルチャンピオン、どういったところにレスリングの特徴、彼のそのレスリングの持ち味がありますか。そうですね。歯切れの良さですね。はい、スピードがありますね。と同時にこのニックに学んだという、ずるさ、ロープギア、それからコーナーギアですね。ここでそのずるいインサイドワークを随分盗んで自分のものに身につけましたね。ニック・ボックウィンクルがチャンピオン時代、リック・マーテル本当に追い求めましたもんね。そうです。ニック・ボックをね、いじめられた分体で勉強したわけですね。はい。さあその若いチャンピオンリック・マーテルにベテランのニック・ボックウィンクルがパンチ首上げとつないでまいりました。そしてホールの体勢ですが、これはカウント1つ大きく跳ね飛ばしましたリック・マーテルであります。そのリック・マーテルをロープに振った。おっともつれました、もつれました。ニック・ボックウィンクルがカバーの体勢、これまた跳ね飛ばしましたリック・マーテルであります。いかにもこの若きチャンピオンリック・マーテルのファイトを見てますと、何かこうプロレス界のニューウェーブ、そんな感じがしますね。そうです。カナダ生まれでフランス系、こういうなんか新しい人脈が出てきたと。そのリック・マーテルがニック・ボックウィンクルを痛めつけます。コーナーマットに叩きつけた。そしてパンチを叩き込んだ。さあ首投げでコントロールして膝を落としに行きます。そしてカバーの体勢に入ります。おっとこれは早かったか、これは早かった。なおも腕を取りますリック・マーテル。なお置かない攻撃を見せますね、リック・マーテルチャンピオン。これもね、マーテル大変こう積極果敢でスピードがありますね。はい、攻めに回っております。ハンマーロックに決めておりますリック・マーテル。この AWA のそのチャンピオンの流れを見てますと、ガンガニアあるいはニック・ボックウィンクルの時代が5年続きました。いかにもその職人チャンピオンという系図が思い浮かびますね。みんな西軍のようなレスリングをする連中でしたね。と同時に面白いのはね、みんなこのスリッパーホールドの名手であるっていうことですね。そうですよね。ガンガニアがそうでした。そして今日もタイトル奪回のそのポイントと思われる部分ではニック・ボックウィンクル得意技スリーパーホールド、あらかじめを駆使してくることでありましょう。相変わらずハンマーロックが決まっていますリック・マーテル。まあこのマーテルにね、そのスリーパーホールド大変威力あるんでね、ニックから取ったタイトルのね要素っていうのはかなりあると思いますよ。なるほど、ボディにパンチ、そしてショルダータックル、もう一発だ。あっと上半身がエプロン、そしてリング下に体が落ちましたリック・マーテルであります。非常に今日のこの AWA 認定世界ヘビー級選手権試合の行われておりますメドウランズブレンダンバンアリーナ、整った会場であります。立派な会場であります。さあ下から相手の額のあたりにパンチです、パンチです。パンチを3つ持ってった、もう1つ持ってったパンチの乱打でありますリック・マーテル。そしてさっとリング内に戻りました。サウスポースタイルファイティング構造を見せます若きチャンピオンリック・マーテル。後手に回っておりますベテランニック・ボックウィンクル金髪狼。ニック・ボックウィンクルまずい展開になりました。抱え上げました。まず放りきましたブレイスマン。しかしこの人はね負けん気強いですね、若いのにね。さあ今度はどういった技に持っていきますかリック・マーテル。大きくジャンプしたヘッドスタースロープであります。ロープ際の攻防、相手を踏みつけます。元チャンピオンを踏みつけますリック・マーテル。そして相手の体を起こしてコーナーマットです。コーナーマットに叩きつけました。非常にハイテンポの攻撃を見せますリック・マーテル。その若がヤクルトだよ、セカンドロープの上だ。
したリック・マーテル。しかしマーテルも非常にこの、切り替えの早い守り攻め、あるいは攻めを見せますね。自分の持ち味出してますね今。ニック・バックインクルを捉えてシュミット式バックブリーカーからポールの体勢ですが、これもまだまだ大丈夫。ニック・バックインクルであります。エルボーを落としました。もう一つ落としました。リック・マーテル、そしてまたカバーです。カバーしましたが、右の肩が上がりました。ニック・バックインクルであります。ニック・バックインクルの果たしてスタミナの分配はどうでしょう。飛び込んでくるリック・マーテルにダブルニーアタック。これはカウンターになりました。この辺りがベテランの味ですよね。ロープを計算するのは、何やってくるかを先に読んでましたね。どうですか、私がちょっと申し上げたニック・バックインクルのスタミナ配分問題。大丈夫じゃないでしょうか。バックに回りました。コブラツイストに持っていきました。ニック・バックインクルであります。コブラツイストに決めました。もう一つ重心体重を落としたいニック・バックインクル。果たしてこのコブラツイストがタイトル奪回執念の AWA 王座返り咲きにつながるかどうか。ニック・バックインクルであります。いかがでしょう。腕の付け根はいいんですがね、足が上がりましたね。顎から額から汗が下振りをしておりますリック・マーテル、若いチャンピオン。見沸かせてコブラツイストから脱出いたしましたリック・マーテル。さあ展開はどう変わりますか。腕を取った。軽くコーナーに振りましたニック・バックインクル。ちょっとラフなパンチ攻撃の主体になってまいりましたか、ニック・バックインクル。打った、バックに回ってあらかじめ決まりましたニック・バックインクル。あらかじめ決まった。コブラツイストで揺さぶっといて、そして得意技あらかじめスリーパーホールドへ持っていきましたニック・バックインクル。どうでしょうか。やはりそうですか。マーテルはね、コブラツイストが効いてましたね。ですから動きが鈍ったところをきっと切りましたね。果たしてタイトル奪回につながるかどうか。あらかじめであります。手首がちょっと喉元にかかってますけどね。マーテル立ち上がりますね。片膝、このままディフェンスできますね。起こしにかかりますリック・マーテル。その苦しそうなリック・マーテルの表情をカメラが捉えています。いいショットです。ぐらっと力が入る。立ち上がるリック・マーテル。なんとかこのあらかじめから飲みたいリック・マーテル。コーナーに自分から体を捨てに行きました。外れました。ニックの方もぶつかってますからね。さあもう一回あらかじめの体勢に持っていこうというニックを大きくホイップいたしました。リック・マーテル、なおも相手のバックにと回りますのがニック・バックインクル。大きな山場ですね。そうですね。大変なこの攻防ですね今。セカンドロープの上だ。大きくジャンプして額にパンチを落としましたリック・マーテルであります。そして大きくジャンプしてエルボードロップ。これまたリック・マーテル、ホールの体勢だ。カウント2つ。です。どちらにしても大変なこの辛抱のしどころになってきましたね。一進一退です。コーナーに叩きつけましたリック・マーテル。叩きつけられたのがニック・バックインクル元チャンピオン。そして距離を取ってフライングボディープレスだが、これは読まれましたリック・マーテル。読まれました。この辺りやや上風が出たが下になったリック・マーテルチャンピオン。マーテルがね、ミスが目立ち始めましたね。そうですね。前半の攻めのリズムというのをつかめなくなってきたんですね。ロープに飛んだ、飛ばされたリック・マーテル。リバウンドするところ片道から激しく当たりました。ダブルナックダウンであります。今の当たりはどっちが強かったかな。マーテルの方が衝撃度大きかったかどうか。さあどっちが先に立ち上がりますか。マーテル下になって、カバーの体勢になるんだろうか。さあカバーの体勢にニック・バックインクルが持ってった。まだ大丈夫だリック・マーテル。ピッと勢いをつけて肩を上げました。さあなんとかこれで一気に3カウントタイトル再びダッシュにつなげたいニック・バックインクルであります。再三再四レフリーのカウント体制が続きます。サードロープから大きくジャンプした。ロープを落としましたが、これはリック・マーテルがよく判断いたしました。相手のバックに回ったリック・マーテル、大きく持ち上げたアトミックドロップ。ビデオコツ割り
そしてボールの体勢だ。カウント2つ。悔しがってますビッグマーテル。ビッグマーテルとしては一気に決めそうですね。アトミックドロップだったんでしょう。もう一つアトミックドロップ欲しいですね。強引にリングの中央に持っていきたい。ニック・ボックインクルをリングの中央に持っていきたい。しかし体勢が逆になった。うまくかわしたぞ。読まれましたね。飛び込んでくるフライングボディアタック。その飛び込んでくるビッグマーテルにパンチを持っていきましたニック・ボックインクルであります。もう一回腕を取ったリバウンドするところキッチンシンククリーンヒットしています。ベテラン元チャンピオンニック・ボックインクル、もう一回ロープに振った。同じ攻撃だ。キッチンシンクの2段打ち。なかなかショートでいいですね。はい、正確にクリーンヒットしてました。そしてパンチでリング下にビッグマーテルを叩き落としましたニック・ボックインクルであります。ニック・ボックインクルベテラン、スタミナのブロスを考えるとこの辺りが大きな、彼としては勝負どころに持っていきたいところでしょう。そうですね、今の攻めもそういったことを計算してやってきてますね。依然としてエプロンです。チャンピオンのビッグマーテル、リング内が挑戦者元チャンピオンのニック・ボックインクル。さあニック・ボックインクルが大技に出るかどうか。ロープ越しのブレンバスターだ。ブレンバスタークリーンヒットした。きれいに決まった。足がともに絡んだ。レフリーがカウント体勢だ。3つ入りました。3カウント入りました。しかしどう見ましたか、門馬さん。ダブルボール、同時ホールですからね。そんな体勢に見えましたね。果たして同時ホールですね。レフリーの判定はどういった判定を下しますか。大いに注目されるところであります。ボルトを持ったレフリー。ビッグマーテルの手があった。ビッグマーテル同時ボールでタイトル防衛と申し上げていいですね。ですから引き分けと同じですから、マーテルが防衛という、それにしても意外な結果になりましたね。ニックはね、完全に自分が勝ったと思ってますからね、あの体勢ならばね。しかしビッグマーテル同時ボールでタイトル防衛ということになったわけでありますが、ニック・ボックインクルの健闘をたたえたい、そんな感じがしますよね。大変な内容でしたよ、今日の試合は。例えばどういった部分で意外とも思える健闘を見せました。後半ですね、マーテルの若さ、このミスをついた部分を攻め込んでいってますね。数々のニック・ボックインクル元チャンピオンのいぶし銀のような素晴らしいコクのあるレスリング、そして最後それを上回った若きチャンピオンリック・マーテルのそのヤングパワー、素晴らしいタイトルマッチでした。君が本当になりたかった職業は？ピアニスト。信じる？会社選びの確かなレーダー。週刊就職情報。おっきい馬場さんはおっきいだけですか？おっきいぞ。おいしいぞ。グリコジャイアントコーン。おっきいだけじゃない。これが美味しい唐揚げを作るためのポイント。詳しくはパッケージの裏をご覧ください。いい唐揚げ粉使ってますか？日清製粉唐揚げ粉。Up in the ring, Boyd Pierce is ready to introduce this event to you, so we'll spring up there and pick him up. This event, 2 out of 3 fall, 45-minute time limit. In the white corner, James J. Dillon presents the world's strongest man at 300 pounds, Ken Patera. 220 pounds from the Fiji Island in the white corner, we welcome back to Houston, popular Jimmy Snuka. Your referee, Danny McShane. So, Jimmy Snuka, the Fijian flyer, a guy who can whiz around through the air in great fashion and who is the man that you see leaping off the top rope every time you see Houston Wrestling on Channel 39. You see him on the opening of our program as he whips through the air and lands on his opponent. He hopes to be able to do that to Ken Patera here tonight. Jimmy Snuka, born in Fiji, raised in the Solomon Islands, and then later to Hawaii, where he became interested in bodybuilding, and now
a name to be reckoned with in the professional wrestling field. The noise you hear in the background is coming from people as Ken Patera tries to divest himself of his magnificent brocaded wrestling pants. Well, he finally managed to get partly through the operation that time. This match now for 2 out of 3 falls, and Ken Patera, the world's strongest man. But I want to tell you, when it comes to strength, Jimmy Snuka is not exactly deficient. Those muscles that he has were started with the simple things in life, like rowing an outrigger, fishing, climbing coconut trees, and in games of skill with the other people in his village. He is no stranger to athletic action of all kinds, and you can tell from the size of his arms, which match those of Patera, who is the first man in this country to lift 500 pounds over his head in competition. Why, you know that he had to take a lot of work to get those arms in that shape. So Patera eyes Jimmy Snuka, and Snuka is up there and ready to match him. Patera is tough. He's got his manager, James J. Dillon, in the corner, and here we have the spectacle of 2 guys who are trying to outdo each other in the infighting, in the business of getting close and using the referee's hold and jerking a man around. Here comes Patera. Snuka trying to outbalance him. Look at the way that guy can jump. Tremendous. And he get him with a cross body block. There's 1, 2, and Jimmy Snuka reverting to the tribal instincts, and there comes Dillon racing around to give advice to Ken Patera. So Snuka flew through the air that time and found his target and really brought this crowd up to its feet. There's Jimmy. Now this is Jimmy's first appearance in Texas in about 2 years right now, and he has hit the high spots. He has wrestled up and down the East Coast and made a tremendous hit. Patera, he tries to keep from being shown up by the strength of Snuka because he features strength and is proud of it. Look at the leap of that man. I'll be doggone. And Jimmy Snuka with a classic pose comes around to slam into Ken Patera. So Dillon out there commiserates with his strongman and calls for timeout. I don't think he's going to find timeout waiting for him here. Listen to these fans here as they suddenly turn the Coliseum into a place of uproar to back Jimmy Snuka. And Snuka now has learned to move with measured tread, and yet when he slips out of that steadied, studied pace, he suddenly becomes a speed demon, and that's what counts. It isn't how fast you move between holds, it's how fast you move when you're applying them. Snuka now with the side headlock, and he grabs the blonde head of Patera to do something with it, and Snuka is hanging on well. Look at the size of that arm. And Patera, who threw Snuka far and wide, was bragging about it that time when he was suddenly struck.
Jimmy landed on his feet. Beautiful move by Snuka. Well balanced. So hanging on with the side headlock is Snuka. And Jimmy puts Ken Patera in problem territory as Dylan moves up and down now with that worried look on his face and scratching his head, thinking he's going to find the answer to it. So Patera, strength and all, is in trouble as that big arm keeps putting the squeeze to his head. Enough of those and you can hear the bees buzz. Now you see him jerking that head around and jerking that arm around in good fashion. He's got an arm that fits around there perfectly without any wasted effort. And there goes Snuka. And he takes him over beautifully. And this crowd here lets them know it. They're Snuka fans, and they always have been. During the time that he's been away from Texas, and in spite of the fact that he has been doing so very well on the East Coast, fans have been asking for him to come back here where he made a great hit and where he is making a great hit again. And again, he comes with that edge of the hand blow and applies it nicely. Snuka. Good, solid side headlock. Dylan, every time that arm goes whipping around the head, he has a tizzy over there, just trying to figure out what sort of advice he can give Ken Patera that's going to keep him out of trouble. Patera now trying to put a bear hug in there. He's trying to get that spot just underneath the ribs and between the ribs and the hip, and to cinch in on it if he possibly can. He was over to the side that time, but now he's lost that advantage, and he is expecting the hold to be broken by the referee. He timed it right. He was ready immediately. Ken Patera laying in that big fist of his, and big fist is what he's got. And Patera moves in solidly, clamps down on top of Snuka's head, pushes his throat against that rope, and uses the rope to strangle him. So Snuka's having his problems. Close up of the action as Patera that time got in there with that driving knee of his against Jimmy Snuka's ear. And now the Fijian's in trouble because prolonged punishment of the type that a man as strong as Patera can deliver can only blast you apart and upset all your intentions. And Jimmy Snuka got a delay that time, but here goes Patera for a back body drop, and oh man, on top is Patera, and there's enough strength left in Snuka for him to work his way out from underneath. Reverse chin lock.
Snuka hangs on. Snuka's got the head. Snuka's got those powerful arms of his up in close. And he can look at the size of the forearms with relation to the size of Snuka's head, and you get some idea what we're talking about. Patera is a hard-working athlete, a man who trains constantly. 10 minutes have gone by. This is a 2 out of 3 fall match. There have been no falls as yet. We saw the hair pulling, but the referee was at a different angle, and he was unable to see it. And of course, that's what Patera was trying to do, is create that sort of a situation. Reverse chin lock. And Snuka's in trouble, but he was in trouble before, and he has managed to survive it. So as the hold starts to take its effect, Danny McShane checks that arm. If the arm had fallen again, he would have stopped the fall right there and given it to Patera. But Snuka straightened out that arm to let him know that there was still consciousness and still plenty of strength left. And Patera tries to fight off the efforts of Snuka to give him trouble. There's the escape, and here's Patera going for a tackle, but it didn't. Oh, look at the way that man can run. Oh. He bounced in there and came down, and now we've got Ken Patera going for a dive, and dive it is with a rabbit punch at the end, and Jimmy Snuka's now going to face his toughest decision. If he can get out of it, he will. No, he did not stay in it. He got out of it. And Dillon on the outside looks disgusted, almost as much as to say, how much does it take to get this man to quit? And I'll tell you, any normal individual would have quit just about that point and have quit with honor. Snuka, he's throwing forearm blows, he's throwing edge of the hand blows tonight, and he's throwing wallops with his fist, which is quite a varied assortment. And now the tide is turning, but he hit him with a beautiful reverse chop that time, and you can see what happened to Patera. He hit him in the head, but he landed with a thud on his brain that time, and it stunned him. Snuka into the ropes, and this time it's Snuka who hits, and hits hard. And again he comes with that body block, but it's Patera on top, and Patera and McShane got the count that time. Holy cow. Jimmy Snuka hit Patera high. They rolled completely over. They came down, and Snuka was underneath. Patera's legs were high up in the air on the ropes. The referee dove for the shoulders and was concentrating on counting the shoulders down, and that prevented him from seeing it. He is not getting any straight answers from Jimmy Dillon. You can bet your boots on that. And Dillon is trying to talk his way out of it. So
We'll be back here in a moment. Right now, we pause for this word from the studio. Now the second fall starts, and the crowd has not yet stopped hollering about the first fall. And Jimmy Snuka now is more aware of what happened to him than ever. He has started after the world's strongest man, Ken Patera. But when you start following Ken, you've got to be careful. He's strong from his head to his toes. But look at Jimmy Snuka now as he comes in with his best weapons, and that's one of them. That driving, crashing wallop with the head. Patera into the ropes above us, and oh, how he landed. What a crashing fall. And Snuka slams him down and looks for the opportunity to dive head first into Ken Patera. And there's Snuka. He's looking around at that crowd, and they're screaming for him to give Ken Patera another one. He does, and much in the same fashion with that wild driving headbutt of his. McShane got a 2 count that time, but not a 3 count, and that's what the crowd's looking for. It's Patera being lifted by the Fijian, Jimmy Snuka, and Patera caught a beauty that time. Right smack between the eyes. Snuka trying now to use that rope as in the same manner that Patera used it in the first fall, and that is to use it to choke. Man down, Patera, this could be a fall, but there goes a foot over the rope. And this time, Patera's foot on the rope saves him again. Before, it actually gave him a fall. And now, as he gets that foot up there, it keeps him from being pinned and losing a fall. So Ken Patera gets an opportunity in behind. He's going for the full Nelson. This is the hold that he has used with devastating effectiveness here, and a hold that is capable of breaking a man's neck. Patera knows it, so does Snuka. Snuka has a powerful neck, but I'll tell you, it's difficult to, under ordinary circumstances, to fight off a full Nelson, much less to fight it off when it's being applied by the world's strongest man. So McShane looks, but the hold is legal, and Snuka's head is going down on his chest. The crowd now screaming to Jimmy Snuka, trying to encourage him to manipulate his way out of this hold if he can't actually strong arm his way out. He got out of it, but whether it cost him to get out of it also remains to be seen. Patera going, well, I was going to say he would move in to follow up with that hold again if he could. Crotch lift and slam, and here comes Patera. Look, he looked for it, but he didn't find it. He was looking to chop his head off, and it didn't quite work out that way. Snuka stepping in to do the belting. And he swung around there with a hard driving foot. Yes, barefooted. But I'll tell you, those feet of his are just as solid as if he was wearing army boots. And again comes Snuka. And now Snuka has come to life. And here he is with the slap dance and maneuvering in there to show these fans what he means. Oh, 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 oh.
He went flying through the air that time, and Patera just drew those knees up in self-defense, and here's the fall. There's one, there's two, and Danny McShane spotted the foot on the rope this time, and there is no fall. There is no fall, and here is Snuka going fine. There goes Jim Dillon. We've got a fall. We've got a fall as Jimmy Snuka wraps him up in a small package and puts him down onto that canvas and keeps him there. Jimmy Snuka. Has equalized falls. Jimmy Dillon is still belly aching about what has happened. And Ken Patera has lost this fall to Jimmy Snuka, the Flying Fijian. We'll be back here in a moment. We'll have more action for you after we have this word from the studio. The final fall, the third and final fall. Patera took the first one. Snuka is still exulting for having equalized things, and the fans have exulted with him during this brief intermission between falls. And now, with the world's strongest man facing a man who has proven that he can put his shoulders down to that canvas, why, this is the all-important one. Patera, he's got a solid arm. I'll tell you, when he hits you there with that well-muscled arm, it's like slamming you with a 2x4. Patera now trying to wear Snuka down. Snuka looking for the opening, finding it. He's going for the knee drop, and he hits that atomic drop, and down goes Ken Patera. Here is Snuka stepping in for the equalize as he starts pounding away. He's got the stuff. He got ripped across the face that time by Ken Patera. Patera came across there with the forearm, the wrist, and the fingers of his hand in the direction of the eyes, and he ripped it right across there. This could be it. On top is Ken Patera, but you got to stay there. When you can stay there and that count comes to 3, you're with it. Bear hug. Patera putting it on Jimmy Snuka, laying it in there. Patera now, as he comes around from the side, he tries to get that bear hug so that he's underneath the ribs of Snuka, and Snuka is shaking that head of his and saying no, he's not going to quit, because Danny McShane is popping the question to him. And when you say bear hug, you got a man that's built like a bear applying that hold. Notice how he shortens those arms, reaches up his own arm to grab himself above the wrist and to pull that arm in there close and tight. And this time Snuka gave Patera a taste of his own medicine. Flying mare, and on top is Jimmy Snuka. And again, when he shoots that head forward, he doesn't miss. Patera looking now to, whoa, and as Patera come in, over the top they go, and a hard fall. They both went over that top rope, and that is a difficult way to land. Neither man had control over his own fate that time as he came by, and Dillon is trying to push Patera in there, but Patera hasn't made it yet. And Snuka starts after James J. Dillon and has him on the floor, and we've got the action swelling to the outside of the ring as Snuka goes after him. And here is Patera, who is doing the chasing, and the action continues long and hard against the
against both of them. The bell has sounded, and Ken Patera got back into the ring, and I haven't heard an announcement from the 4 minutes 45 seconds. and it's both men counted outside the ring, and Irish Danny McShane calls this match a draw. Patera got back in the ring first, but the fact that he got into the ring first is not evidence of winning. He was not in before the count of 20. We'll be back here in a moment. We'll have more action for you after we have this word from the studio. 王道を行く全日本プロレスがついにスーパーファミコンに強豪16選手が繰り広げる超リアルプロレスゲーム全日本プロレス7月16日新発売メサイア青コーナー297ポンドスタン・ハンセン2冠を達成したスタン・ハンセン赤コーナー250ポンドドリー・バンク・ジュニアいつまでも本当にレスラーとして頑張ってほしいドリー・ファンク・ジュニア夢のスペシャルマッチ60分の一本勝負であります。分けるのはジョー樋口さんです。さあ山田さん、夢のスペシャルマッチ大変なファンにとりましては大きなプレゼントなんですけれども、ドリー・ファンク・ジュニアファンにとりましては山田さん、お話の間に仕掛けました。今ゴングが鳴りました。ゴングが鳴る前に思い切って鉄拳を振るいます。スタン・ハンセン、このスタン・ハンセンとの一騎打ちは避けてもらいたかったんじゃないでしょうかね、ドリー・ファンク・ジュニアファンは。しかしね、このシリーズのドリー・ファンク・ジュニア大変にねコンディションがいいですね。もうとてもね若々しいですよ。そうですね。それだけにねこの一戦やっぱり私なんかは絶対に見たい一戦ですね。そうですか。PWF 認定の世界タッグ王座決定リーグ戦ではもう何度も血まみれにされました。そして大きなダメージを受けましたこのドリー・ファンク・ジュニア。山田さん現在42歳、天性の故障知らずの肉体をもともと持っている男ですけれども、一時体が小さくなりましたが現在は世界ヘビー級時代の肉体に近いコンディションを保ってますね。そうです、大変にねコンディションがいいし、もともと大変な頑張り屋ですからね。テキサスブロンコのそのドリー・ファンク・ジュニア、足をすくってスピニングトーホールド、今夜は早い仕掛けだ。序盤戦からやる気満々、しかし奇襲戦法を見せましたスタン・ハンセン。まず一発鉄拳を振るっております。さあ左右のウエスタンラリアット全開のスタン・ハンセン。とうとう山田さん、ハンセンは日本のリング上で2冠に輝きましたね。そうですね、今日のねこの試合どういうところが面白いかというと、ハンセンの無鉄砲なですね、パワーファイト、これに対してドリーというのはあくまでもオーソドックスな戦法、何の懸念味もないですね、もうじっくり型のファイトですね。これがねやっぱりハンセンにとってはね一種の苦手意識がありますよ。それで先ほど見せたようなスピニングトーホールド、これはお家芸なんですけれども、これがハンセンにはよく効きますね。さあじっくり対決であります。今夜の夢のスペシャルマッチ、山田さん、ドリー・ファンク・ジュニアが黄金の左封じ作戦に徐々に出てますよ。そうですね、腕を取らしたりですね、足を取らしたらドリー・ファンク・ジュニアってのは実にうまいですからね。そうですね、それにしましてもドリー・ファンク・ジュニアの最大の親友でありますジャイアント馬場選手がこの大宮大会全身にしびれがあるということで試合を欠場しております。今後のジャイアント馬場選手のプロレス生命、本当に気になるところですけれども、山田さん、幸いのことに今夜が最終戦でジャイアント馬場選手は助かりましたね。本当にね、1試合だけ休養ですね。不幸中の幸いですね。そうですね。しかしね、私は考えられなかったですね。本当ですね。とにかく彼はこれまでにもね、もう41度近い高熱とか、それからもうほとんど松本勢をついて歩くような状態、そういうんでも出たんですよね、試合に。ですからそれはねやっぱり欠場に踏み切ったというのはよほどひどいんですね。
それもこれもこのリング上のあの横浜優勝戦の場外での、ウエスタンラリアット、その好衣装であります。馬場にとりましても憎しこのスタン・ハンセンということになりますね。そうですね、まあしかしこれ戦いは非常ですからね、どんなに、ひどい怪我を受けてももう恨みつらみを言うわけにいきません。これはもう全て実力が決める勝負の世界ですからね。その大親友のジャイアント馬場の敵を取れるかどうか、ジャイアント馬場選手のすぐそばに今日は付き添っておりましたこのドリー・ファンク・ジュニア、本当に悲しい表情をしておりました。まあ日本における最大の親友がジャイアント馬場ですからね、山田さん。そうですね、とても心配そうな表情でね、本当ですね、付き合ってて、その後私ちょっと話聞いたんですが、今日のハンセンとの戦いどう出るかと、ただね、ほとんど何も言わずにですね、唇をガッと噛みしめてましたね。そうですね、まあやっぱりそういったところにね、ドリーのやる気というものが伺いましたね。さあその親友ジャイアント馬場の欠場を聞きまして本当に奮い立ちましたこのドリー・ファンク・ジュニア、テキサス魂を奮い立たせましてスタン・ハンセンに挑んでいます。どういう報復手段を考えておりますか。徐々に試合の流れは今夜はドリー・ファンク・ジュニアの流れになりつつあります。腕を取ってますね。腕を取ってますね。このアームブレーカー、一種のアームホールドですが、大変にハンセンは苦しそうですね。本当ですね。親友のジャイアント馬場にはもう当然いろいろと対ハンセン作戦効いてきたと思いますが、このジャイアント馬場選手が左封じ作戦で功を奏しまして散々スタン・ハンセンの左を封じましたので、この作戦を授かりましたドリー・ファンク・ジュニア、いい攻撃に出ております。本当に常に冷静沈着なテキサスブロンコ、ザ・グレート・テキサン、ドリー・ファンク・ジュニア。さあ頭から突っ込んだ、右だ、今度は右のカウンターエルボー、これが火を吹きました。一瞬にしてひるみますドリー・ファンク・ジュニア。さあ攻勢に出たぞ、今度はニーリフトを突き上げる、顎の先端を砕きますスタン・ハンセン、初代の世界タッグチャンピオン並びに PWF ヘビー級のチャンピオンであります。山田さん、今夜ドリー・ファンク・ジュニアとしては気持ちの上ではスペシャルマッチですけれども、スタン・ハンセンの PWF にも挑戦したかったんじゃないでしょうかね。そうですね、そういう気持ちは十二分に持ってると思いますけども、もうとにかくタイトルかかるかからないじゃなくてですね、この両者の対決というのはね、やっぱり今は最高でしょうね。そうですね。しかし山田さん、もうファンの方からも数々激励の手紙が全日本プロレスのオフィスに入っているそうですけれども、このドリー・ファンク・ジュニアの肉体、山田さん、人間の体の肉体には限界があるんですが、このドリーには本当に信じられない底力、精神力でカバーするいわゆる力がありますね。しかもおそらくこれはドクターがですね、このドリー・ファンク・ジュニアの肉体をチェックすれば分かることと思いますが、普通の人の年齢と比べてですね、大体15歳ぐらいは若い年齢じゃないかと思いますよ。さあそのドリー・ファンク・ジュニアがバックドロップでスタン・ハンセンの後頭部を打ちました。今日は非常にいい流れを作っておりますドリー・ファンク・ジュニアであります。なんとか山田さん、一矢報いてもらいたいですね。そうですね、幸いね、今日のスタートからここまで見てきましてね、ドリーが大変にいい感触をつかんでますね。なおこのスペシャルマッチは去年の秋も深まりました11月28日の函館で一度実現しておりますけれども、9分58秒両者リングアウト。この時山田さんね、ドリー・ファンク・ジュニア試合前にプロレスというのは体力だけではない頭だというような名セリフを吐きましたよね。そうですね、でまさにドリー・ファンク・ジュニアのファイトがそれなんですね。非常にインサイドワーク、作戦に裏打ちされた行動、それだけではなくて、もうプロレスリングのファイトに入るとですね、もう耐えると、もうこれ一本ですね。それでもう最後になったら思いっきり自分の力を出していく、これがもうドリーのファイトですね。そうですね。今日のこの流れの組み立てはいかにもドリー・ファンク・ジュニアらしいですね。でも今日はね、非常にドリーが積極的に出てますね。さあ得意のエルボースマッシュ、まさにいぶし銀、世界ナンバーワンのエルボースマッシュの打ち手、これがドリー・ファンク・ジュニアです。全く衰えを知りません。ハンセン前に出てまいりました。エルボーを打ちます。顎を砕きますか。再び大先輩、大学の先輩でもあります。もちろんレスリングの先輩でもあります。このドリー・ファンク・ジュニアにガンガンもうよどみない攻めを見せておりますスタン・ハンセンです。現在2冠王、山さん PWF ヘビー級のベルトも長期政権のような気がいたしますし、
それから初代の世界タッグチャンピオンのベルトもずっとこのスタン・ハンセン、ブロディが持っていきそうな感じがしますがね、どうですか。そうですね、まあ今のところ本当に天下無敵という言い方しかできませんね。まあ本当にいろんなね、ウィークポイントを探そうと思っても、それはわずかなウィークポイントはあるんですけれども、もう総合力ということになればずば抜けてますね。山さん、先ほどブルーザー・ブロディの今後の、全米サーキットの話していただきましたが、スタン・ハンセンも当然、アメリカで、2人で、ベルト暗記ということも十分に考えられるんでしょうね。そうですね、ハンセンの場合ですね、まっすぐ自宅へ帰るそうで、とりあえず非常にこのシリーズはですね、自分のコンディションを崩したということで、約7日間ぐらいは休養とトレーニングに費やすそうです。なるほど。でその後ですね、積極的にマーケットを回るということを言ってましたね。そうですか。やはり1点を争うシーソーゲームで本当に息がつけないほどのリーグ戦だったわけですから、さすがにこのスタン・ハンセンといえどもちょっとは休養しないと持ちませんね。そうですね、このシリーズ非常にロングサーキットでしたからね。さあヘッドシザースに取っておりますスタン・ハンセンが珍しくグラウンドでの展開、これはドリー・ファンク・ジュニアが自ら流れに持っていったという感じがしますね。そうですね、このパターンは非常にドリー・ファンク・ジュニアとしてはいいパターンだと思います。時折ね、ハンセンがラッシュ攻撃をかけるんですが、で非常に表面だけ見ますとドリーが苦しそうな顔をしますけれども、あれぐらいのことではドリーは参りませんね。さあスルリと体を入れ替えました。そしてスタン・ハンセンの強靭なものすごい女性のウエストぐらいあります太もも、そしてすねのあたりを持ちまして、これはボストンクラブへ持っていこうとする体勢ですね。そうですね。さあしかしスタン・ハンセンが今度はドリー・ファンク・ジュニアの足首を持っています。これがスタン・ハンセン、しかし効いてるぞ効いてるぞ。ドリー・ファンク・ジュニア構成、ドリー構成、さあ大宮のお客様、ドリー・ファンク・ジュニアコール。これで右足をステップオーバーすれば決まったんですがね。そうですね、崩れました。やっぱりね、相当力が入ってたんですけれども、あれハンセンが崩しに出ましたね。そうですね。さあ両膝に手をやりますスタン・ハンセン、これをじーっと睨みつけます。眼光鋭い今夜のドリー・ファンク・ジュニア、第46代の NWA 世界ヘビー級のチャンピオン、全盛時代に肉体のコンディションは戻しております。ドリー・ファンク・ジュニア、本当に寿命の長い選手です。この世界タッグ王座ベルト、シングルはもう頂点を極めただけに馬場と一緒に本当は欲しかったんでしょうね。そうですね、タッグの王座だけは何としても欲しかったと思いますね。そうですね。さあバックを取ったとハンセンの攻撃、今度はバックドラップ、豪快に奈落の底にドリー・ファンク・ジュニアを突き落としました。まさに豪快バックドラップ、スタン・ハンセンカバーの体勢、危ない、ドリー危ない、初めてピンチに立ちました。ドリー・ファンク・ジュニア、頭を持ってこっからもう思い切って攻め込んでいきます。攻めのパターンになりましたね、山田さん。そうですね。いやー、2ドロップ、ドリーとしては本当に初のピンチですね。そうですね。さあカウント2で跳ね返しておりますが、ドリー・ファンク・ジュニアの表情どうでしょうか。ちょっと苦しい表情をしておりますが、さあ今度はダブルアームスープレックス、スタン・ハンセン豪快にスープレックスでドリー・ファンク・ジュニアを切って取ろうとするが、しかし肩に力を入れましてコーナーに追い詰めました。ロブレイクです。ドリー・ファンク・ジュニア、赤いトランクス、あれをね、なんか外したところを見ると、もうドリーはまだまだスタミナ大丈夫ですね。いけますね。まずスタン・ハンセンを今のタイミング、これまたスタン・ハンセンのうまさ、非常に速いですね。速いですね。そして毒針エルボードロップを突き落とした。さあドリー頑張れるか。夢のスペシャルマッチ、大宮大会で実現、ビッグプレゼントであります。スタン・ハンセン対ドリー・ファンク・ジュニアの対決。さあロープに飛ばした、ラリアットはいきません。スライディングレグシだ。体の動きの軽いスタン・ハンセン、軽快な動き、これはびっくりしましたね、山田さん。そうですね、時々ハンセンはこの手を使いますね。相手の意表をつく意味ではね、大成功ですね。今はラリアットいける体勢ですがね、それをさっと透かしといて、スライディングレッグシザーですね、こういうのはね、やっぱりドリー・ファンクにとってはむしろ自分がやる技ですから、心理的にプレッシャーがかかるわけですね。
135キロの全体重をかけています。ドリー・ファンク・ジュニア潰されました。今度はものすごいボディスラム一発。何しろ今夜が最終戦、長期ロングサーキット最終戦であります。両者思い切った攻防。ダブルフライングニードロップは失敗。さあドリーがここでスプリングとホールド。1回転のみ。左の足で外されました。頭から落っこちるドリー・ファンク・ジュニア。さあ場外乱戦か。アウトサイドリングに勝負を持っていくドリー・ファンク・ジュニア。さあ得意のエルボースマッシュ、鋭角的に決まっている。本部席に頭を打ちつけたドリーが場外で攻め込みます。そして一歩早くリングの中に入りました。一歩早くリングの中に入りました。さあスタン・ハンセンも頭を振ってふらついています。ドリーにもチャンスがあります。ドリーにもチャンスがあります。さあコーナーマットに接中攻撃か。コーナーマットにまずは一撃。スタン・ハンセンが頭を振っています。倒れました。スタン・ハンセン倒れました。ドリー・ファンク・ジュニア深追いするか。上樋口レフリーが止めました。非常にドリー・ファンク・ジュニアが冷静ですね。おっと額をどうやら切ったようですね。先ほどの猛烈な攻撃によりまして額を切りました。さあマット上にその額を思い切って打ちつける。さあ流血の対決になりました。ドリー・ファンク・ジュニア対スタン・ハンセンの夢のスペシャルマッチ。さあここはドリー・ファンク・ジュニアとしては相手が血を流しておりますので、山田さんいつものパターンと反対ですね。そうですね。やっぱりドリーとしては一気に行くべきでしょうね。はい、このリーグ戦の最中はもう散々ドリー・ファンク・ジュニアはこのスタン・ハンセンの猛攻にありまして大流血を強いられました。しかし今夜は反対の展開。しかしエプロンで踏ん張るスタン・ハンセンがエプロンで踏ん張ります。さあ逆さずりにされました。熱い胸板にキック、ストンピングを打ちまくるスタン・ハンセン。血が逆流します。逆さずりドリー・ファンク・ジュニア。レフリーの上樋口さんが間に入ってもう懸命に止めようとしております。しかし足がもつれています。頭から落ちました。ドリー・ファンク・ジュニア頭からマット上に真っ逆さまに落ち込んでしまいました。さあちょっとバランス感覚を失っているドリー・ファンク・ジュニア。夢のスペシャルマッチ15分が経過してまいりました。さあパイルドライバーか。危ないパイルドライバー。ものすごいパイルドライバー脳天食い打ち。スタン・ハンセン、そして片指に固めるカウントは必死で返す。ドリー必死で返しました。いつの間にかスタン・ハンセンのペース。さあ大技連発ブレンバスターです。顔面血を流しておりますスタン・ハンセンでありますが、思い切ってブレンバスターそのまま覆いかぶさって、さあドリーは返します。なんという強靭な肉体でしょうか。もう肉体の限界をもう本当に通り越しておりますが、精神力で頑張るドリー・ファンク・ジュニア突進。ハンセン突進。膝を打ったぞ。さあ今度は反対に攻めるドリーが、さあ得意の伝家の宝刀、ファンク王国の伝家の宝刀スピニングトーホールド。しつこく攻める。体が回った。一回転した。しつこく攻めるドリーがしつこく、いつの間にかブルーザーブロディがやってきた。トップロープにブルーザーブロディ、そのままフライングエルボー。思い切ってドリー・ファンク・ジュニアの肩口にフライングエルボー。ブルーザーブロディ、世界タッグチャンピオン2人、世界タッグチャンピオンがいつの間にかリング上におります。流れ込んでまいりました。ブルーザーブロディが鉄拳を振るいました。ドリー・ファンク・ジュニア場外に真っ逆さま。場外はドリー・ファンク・ジュニア、放送席の目前、大きな体、これがブルーザーブロディ。ドリー・ファンク・ジュニアがいます。ドリー・ファンク・ジュニアをさあ仮がかりでやっつけようとするスタン・ハンセン、ブルーザーブロディ。スタン・ハンセンの顔面は真っ赤。さあリングの外のマットを縦にいたしました。そしてもう一回パイルドライバー。すごいパイルドライバー。マット上ではありません。コンクリート上にドリー・ファンク・ジュニアに後頭部を真っ逆さま。マットをわざわざ山田さん剥がして、このコンクリートに直にぶちつけましたね。直撃ですね。これは大変です。ドリー・ファンク・ジュニアです。ものすごい勢いで脳天食い打ちコンクリートに激突しておりますドリー・ファンク・ジュニアの後頭部。さあまだまだおっとドリーの表情、山さんちょっと見てください。ちょっと意識がありませんね。ですね。ちょっと脳震盪状態ですか。いや大変です。スタン・ハンセンにはジャイアント馬場が横浜優勝戦で全身にしびれという、大打撃を受けまして、今夜
この大宮大会決勝しておりますが、大親友のドリー・ハンク・ジュニアもとうとうやられました。大変なことになりました。夢のスペシャルマッチ、まず結果ですけれども、ゴングが鳴って16分10秒、スタンハンセンの反則負けが制せられたようですね。そうですね。これは当然ブルーザ・ブロディが加わりましたからね、当然の結果でしょう。2人がかりですからね。スタンハンセン対ドリー・ファンク・ジュニアの夢のタイトルマッチ、ちょっと後味の悪い結末になりましたが、ドリー・ファンク・ジュニアの今後、本当に選手生命は大丈夫でしょうか。本当に心配です。勝負は16分10秒反則勝ちでドリー・ファンク・ジュニアが勝利を握りました。605 Wrestling. Wrestling the way it was, wrestling the way it should be.